a story for Spanish beginners. Rosa y los secretos del tiempo. Don't forget to subscribe to enhance your Spanish language skills. Rosa vive en una pequeña y tranquila ciudad. Le encanta observar el tiempo, pues cada día le trae una experiencia diferente. Rosa amanece feliz todos los días sin importar el tipo de clima. Un lunes, Rosa se despierta muy temprano. Se estira, salta de su cama y corre a mirar por la ventana. Ve a un brillante sol en el cielo, es un día soleado. «Hoy hace sol», exclama. Desayuna una deliciosa torta que su mamá ha hecho. Se pone su vestido amarillo favorito y se va al parque. Juega todo el día con sus amigos, ríen, corren y tienen un picnic bajo el sol. El martes, Rosa se despierta y mira por la ventana. No ve el sol de ayer, ve un cielo gris y lleno de nubes. Los pájaros no están volando como el día anterior. «Hoy está nublado», dice Rosa. Pero no se siente triste, al contrario, le emociona la idea de pasar el día en casa. Se pone su pijama más cómodo, prepara un chocolate caliente y se dedica a leer su libro favorito. También, se une a su mamá para cocinar pasteles. El miércoles, Rosa se despierta con un sonido, el sonido de la lluvia golpeando su ventana. A Rosa le encanta este sonido. Se pone su chaqueta de lluvia, sus botas de goma y sale a la calle. «Hola lluvia», saluda. Juega bajo la lluvia, camina por las calles mojadas y salta en cada charco que encuentra. El jueves, al despertar, Rosa siente el viento soplando. Al abrir la ventana, el viento golpea su cara. «Hoy hace viento», dice entusiasmada. Con ayuda de su papá, decide volar una cometa en el parque. El viento la toma y la lleva tan alto como los pájaros. Rosa ríe y juega todo el día con las hojas que el viento lleva de aquí para allá. Finalmente, llega el viernes. Y hace frío. Rosa no ha conocido mucho el frío, pero ella sabe que no tiene que temerle. En lugar de eso, se coloca su abrigo más cálido, su bufanda y sus guantes. Decide hacer un muñeco de nieve en su jardín. Después de un día de juegos bajo la nieve, ella y su familia se reúnen alrededor de la chimenea para calentarse mientras toman una taza de chocolate. Esta es la forma en que Rosa experimenta el tiempo durante una semana. Día tras día, ella encuentra algo nuevo para hacer, sin importar si hay sol, nubes, lluvia, viento o nieve. ¿Cómo está el tiempo hoy donde tú estás? ¿Hace sol? ¿Está lloviendo? ¿Hace viento? Deja tu respuesta en los comentarios. Describe in the comments in Spanish what the weather is like where you are today. Bien hecho. Stay tuned as we are about to dive into the keywords from the story. You won't want to miss this. Ciudad. City. Vive. Lives. Pequeña. Small. Tranquila. Calm. Despierta. Wakes up. Brillante. Bright. Sol. Sun. Día. Day. Soleado. Sunny. Nublado. Cloudy. Mamá. Mom. Chocolate caliente. Hot chocolate. Lluvia. Rain. Botas de goma. Rubber boots. Guantes. Gloves. Viento. Wind. Frío. Cold. Vestido. Dress. Parque. Park. Now the story in English.
Rosa lives in a small, quiet town. She loves observing the weather as each day brings her a different experience. Rosa wakes up happy every day no matter what the weather is like. On Monday, Rosa wakes up very early. She stretches, jumps out of bed and runs to look out the window. She sees a bright sun in the sky. It's a sunny day. "It's sunny today," she exclaims. She has a delicious cake for breakfast that her mom has made. She puts on her favorite yellow dress and goes to the park. She plays all day with her friends. They laugh, run, and have a picnic under the sun. On Tuesday, Rosa wakes up and looks out the window. She doesn't see yesterday's sun. She sees a gray sky full of clouds. Birds are not flying like the day before. "It's cloudy today," Rosa says. But she does not feel sad. On the contrary, she gets excited about the idea of spending the day at home. She puts on her most comfortable pajamas, prepares hot chocolate, and sets off to read her favorite book. She also joins her mom in baking cakes. On Wednesday, Rosa wakes up to a sound, the sound of rain hitting her window. Rosa loves this sound. She puts on her rain jacket, her rubber boots, and goes out to the street. "Hello, rain," she greets. She plays under the rain, walks on the wet streets, and jumps in every puddle she encounters. On Thursday, upon waking up, Rosa feels the wind blowing. When she opens the window, the wind hits her face. "It's windy today," she says, excited. With her dad's help, she decides to fly a kite in the park. The wind catches it and takes it as high as the birds. Rosa laughs and plays all day with the leaves that the wind carries from here and there. Finally, Friday comes. And it's cold. Rosa hasn't known cold much, but she knows she doesn't have to fear it. Instead, she puts on her warmest coat, her scarf, and her gloves. She decides to make a snowman in her garden. After a day of games under the snow, she and her family gather around the fireplace to warm up while having a cup of hot chocolate. This is how Rosa experiences the weather over a week. Day by day, she finds something new to do, no matter whether there is sun, clouds, rain, wind, or snow. As we wrap up this exciting learning session, a big thank you for joining us at LinguaStories. If you enjoyed this content and want to learn Spanish, feel free to subscribe and turn on the notifications to stay tuned for all our fascinating language adventures. Until the next lesson. Gracias y hasta la próxima vez.